بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، زملائي زميلاتي الأعزاء، ومرحبا بكم في حصة جديدة من حصص ديال لي تيم دو سونسيبيليزاسيون وديال هاد الموا ديال الموا دو مارس. ان شاء الله غنشوفو فيه التعريف كونفونسيونيل ديال لي اسوسياسيون دي سوسيال او ان اي سي ال، والتعريف كونفونسيونيل ديال الترافو بوبليك، وواحد كيلكو كيسيون في لا كونطابيليتي و سيرفيس ابري فونت. الوغ على بركة الله نبداو هاد الحصة هادي. Et on va voir. Donc le thème de mois de mars qui concerne les ACT de Casablanca, mais bien sûr le thème là, il concerne tout le monde puisqu'on exerce les mêmes fonctions. Alors à la les questions qui la première question c'est la tarification. Donc quels sont les bénéficiaires et les avantages accordés aux associations des offres sociales de l'ONICL. Ou la deuxième question, c'est les services après-vente, les tarifs. Et la troisième question, elle concerne la comptabilité. Bon, quelles sont les mesures à prendre lors de la réception d'une dépêche relative aux billets en cours de validité trouvés auprès de la gare après le départ des trains. Alors, la première question, quels sont les bénéficiaires des tarifs conventionnels, les activités les associations des offres sociales ONICL. Alors ça veut dire quoi ONICL? D'abord il faut signaler que la référence de la note numéro 5 le 14 2 2022 où il concerne المكتب الوطني للحبوب والقطاني اللي كنقولها بالعربيه، وهي l'association l'abréviation des associations des offres sociales de l'Office national interprofessionnel des céréales et des légumineuses. Alors الناس ديال صحاب القطاني والحبوب يستافدوا معنا بيان سور في واحد الكونفونسيون من هاد لي زافونتاج ديال هاد الكونفونسيون هادي. دونك شكون هما لي بينيفيسيير؟ لا برومييرمون عندنا لي زاديرون اللي هما اون اكتيفيتي، و لي زاديرون اللي هما اون retraite et leurs conjoints et les enfants de moins de 21 ans, ou lorsque les enfants ils poursuivent ses études, donc عندهم حتى ل 24 ans. Alors بالنسبة للسبيسيمين ديال لا كارت ديالهم اللي بريزونتي كوم سوا في الريكتو ou في الفيرسو comme si. Bon, en ce qui concerne la première question des bénéficiaires, alors بالنسبة les avantages اللي كتخول لهم هاد التعريف هادي، أولا donc les adhérents et leurs ayants droit ils bénéficient d'une réduction de 30% sur les tarifs disponibles en première et en deuxième classe. هادشي bien sûr في البراق في الأطلس sauf الكونفور كوشي اللي ما كيستافدوش من الريدكسيون ديالو، l'autocar aussi et le TNR bien sûr hors les TNR de pointe. Bien sûr les TNR de pointe هما اللي خارجين على الإطار ديال de 6h à 9h et de 15h à 19h du lundi au vendredi. Bien, donc هادو بالنسبة les avantages. Alors بالنسبة la question suivante هما السيرفيس après vente. Alors هاد التاريف ديال conventionnel ديال ONICL عندنا بالنسبه لليشونج والرامبورسمون. دونك نقدروا نشوفوا لوبسيون ديال لاشا هادي سي ساجي دين اوبسيون اللي هي فليكس ولا سومي فليكس. دونك الا كانت فليكس هنا كيستافد من ليشونج illimité et gratuit jusqu'à l'heure de départ moins 3 minutes. Après عنده لوبسيون ديال تي تي ار يعني تران راتي باش يستافد من ليشونج حتى ل 30 minutes après le départ. بالنسبة للرemboursement, là aussi il est gratuit jusqu'à le jour J moins 1, il y a le jour de départ moins 1, et من le jour J حتى l'heure de départ moins 3 minutes عندنا واحد الغوتوني ديال 20% كتقطع عليه من هذا البيي، et au-delà il n'est pas remboursable من فوق من هذيك l'heure de départ moins 3 minutes. دونك يبقى عنده غير لو droit في داك لو تي تي ار يعني في لو شونج ديال البيي. بالنسبه للتاريف سومي فليكس الوغ بالنسبه له عنده اون سول فوا غراتوي جيسكا لور دو ديبار موان 3 مينيت، وعنده لا تي تي ار بيان سور. اي في الرومبورسمون عندنا واحد الغوتوني ديال 50% يعني حتى لور دو ديبار موان 3 مينيت، او دولا ما كيستافدش من هاد
من هاد le remboursement. Bien, donc en ce qui concerne le service après-vente, on va passer à la deuxième question, les les mesures à prendre lors de la réception d'une dépêche relative au billet en cours de validité trouvé après le départ du train. Donc, إذا ملي كتلقى شي بيي ديال شي فواياجور في لاكار وطلع للتران، علمونا بيان سور بواحد لانفورماسيون. دونك كاين ديجا واحد البروسيسوس ديال هاد لانفورماسيون باش كتوصل لينا. دونك كتمر بواحد ديفيرونت زيتاب خصنا نعرفوها. دونك اللي كتبدا اولا من لاكار، يعني من الشيف دو كار ولونكادرون، كدوز عند لاسيستون عاد باش كتوصل لانفورماسيون. وبيان سور لا كار ديال ديستيناسيون حتى هو الي انكلي. كيفاش كتريت هاد لانفورماسيون؟ دونك او بروميي ليو، دونك اي بي تروفي دو تيتر ادريسي او شيف دو كار ولا لونكادرون كوميرسيال ولا ليسكال بيان سور. هادو بدورهم كيصيفطوا لانفورماسيون الريفيرونس ديال هذاك البيي لاسيستون كوميرسيال. لاسيستون كوميرسيال بدورو كي افيزي لا سيتي par GSM, qui les références des billets. Et en même temps, il invite à établir un billet pour ordre le client pour ne pas l'inquiéter. L'autre chose qu'il fait, l'assistant commercial, c'est adresser les mails détaillés avec copie bien sûr les entités ou les établissements concernés. Les mails sur la gare de destination de la cité. Pourquoi? Parce que la cité et récupérer les mails de la gare pour le joindre باش يجوانيه مع le rapport qui va établir par la suite. Bien. Alors بالنسبة les références ديال البيي شنو هما؟ les références ديال البيي كيتمثلوا في النيميرو ديال الدوسي ديال الفواياج، نيميرو دو بيي، نيميرو دو تران، دو فواتور، دو بلاس، الكونفور، نيميرو دو كونفور، la gare de départ, la gare d'arrivée et le montant du billet. Éventuellement, il y a le nom et le prénom du voyageur parce qu'il y a des billets qui sont nominatifs. Bien, alors, هنا شفنا دابا بعدا l'information كيفاش كتريطاو شنو هما اللي خصهم يكونوا في l'information. نشوفوا دابا les mesures qui va prendre la CT. Alors, bien sûr, il va s'assurer du client concerné par le billet trouvé après avoir reçu la dépêche de l'assistant commercial. يعني ملي كتجي la dépêche, donc يلقى هذاك le client, donc bien sûr, il va s'assurer que هو هذا le client. Il va adresser ou la délivrer au client un billet pour ordre sur PDA ou sur 203, BM 214. Après, il va récupérer les mails envoyés par l'assistant auprès de la gare de sa destination et la joindre, bien sûr, le rapport qui doit établir la fin du service dialo. Comme ça, les mesures qui doit prendre la CT. Bien. ندوزو لواحد التعريف اللي هي تعريف كونفونسيونيل اللي جاتنا واحد لا نوت عليها. جات لا نوت لو 7 3 2022. هاد لا نوت كونسيرن فونداسيون دي زوفر سوسيال ديال لي ترافو بوبليك. دونك هادو ديجا عندنا معاهم واحد الكونفونسيون. مي هاد لاسوسياسيون il a délivré des nouvelles cartes لهاد les adhérents. دونك نشوفوا هاد لي نوفيل كارت شنو هما. الوغ quels sont les bénéficiaires de la tarif هادي ولا لي نوفيل كارت. دونك بالنسبه لي زاديرون اون اكتيفيتي عندهم هاد لا فورم هادي ديال لا كارت، ولات عندهم هذا هو السبيسيمون ديالهم جديد. بالنسبه لي الفيرسو ديالها هو هذا. بالنسبه لي زاديرون اون روتريت ولات عندهم بالكولور روج. بالنسبه لي كونجوان aussi عندهم bleu ciel et les enfants la couleur jaune ديال les enfants à moins de 21 ans ou bien sûr الا كانت عندهم 24 ans الا كان هاد l'enfant باقي étudiant. دونك حتى هو كيستافد من parmi هاد les bénéficiaires ديال هاد لا كارت هادي. alors بالنسبه لي زونسيان كارت donc là ils sont encore valables jusqu'à la fin ديال septembre 2022 والسبيسيمون ديالها هما هذا comme suit. bien. alors les avantages اللي كتخول هاد التاريف هذا هاد الناس ديال لي اسوسياسيون. دونك كتعطيهم واحد ريديكسيون ديال 30% بيان سور في هاد لي تاريف ديسپونيبل في البوراق، في ترا اطلس،
في الأوتوكار في التنر. Donc c'est comme ce qu'on a vu déjà في التعريف ديال لوين اي سي ال. بالنسبة للسيرفيس ابري فونت دونك لا ميم شوز، دونك عندنا ليشونج وعندنا الغومبورسمون. دونك اون كان كان تعريف فليكس هنا كيستافد من لا غراتويتي حتى لور دو ديبار، وعنده لوبسيون ديال تي تي ار. بالنسبه للغومبورسمون الوغ حتى هي غراتوي سكا لو جور ديال جي موان زان، لو جور جي موان زان، اي عنده روتوني ديال 20% من جي موان زان حتى لور دو ديبار دي موان 3. او دولا يا با دو رومبورسمون. ليشونج في طريف سومي فليكس عنده اون سول فوا غراتوي حتى لور دو ديبار موان 3 مينوت. تي تي ار بيان سور باقي عنده حتى لور دو ديبار ديال après lors du départ plus 30 minutes. Le remboursement avec un retenu de 50% حتى lors du départ moins 3 minutes. De là il n'y a pas de remboursement. Donc ce qui concerne le service après-vente ديال هذا. donc c'est comme le cas ديال ONSCL. بالنسبة البي واحد ريفيرونس بيان سور، واحد لا نوت اللي جاتنا حتى هي مؤخرا لو 7 مارس 2022 كي كونسيرن لي بي ايزو font l'objet de l'opération d'après-vente et contrôlée par le PDA. Alors, quelles sont les mesures à appliquer en cas de contrôle par PDA des billets ISO et remontés en statut annulé avec les messages ci-après. Les messages qui sont soit billets invalides déjà surclassés ou ayant fait l'objet d'un échange, ou les billets ayant fait l'objet d'annulation. Alors, il y a bien sûr les messages les mesures qu'on doit prendre dans le cas. Alors, les mesures prises par la cité, premièrement, il va demander l'identité des clients. Deuxièmement, il va retirer le billet contrôlé, bien sûr les messages, les canaux déjà, et il va établir ou éditer le billet à ordre, il va remettre au client, bien sûr, et en fin de compte, il va établir un rapport circonstancié sur le billet pour ordre. Bien, donc à ce qui concerne les mesures qu'il doit prendre. الى هنا وصلنا للنهايه ديال هذه الحلقه هذه. كنتمنى ما نكونش ثقيل على المسامع ديالكم، واحد الاستفاده جميعه، وشكرا للجميع. et merci pour votre attention et à bientôt. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.